suav, rov qab tau puag koj li thaum luag. Wb twb laus tag nyias muaj nyias cuab. Koj tuaj mus dab tsi na? Los tseem xav koj tiag txhob yog npau suav. Nag hmo es nws yog hmo dab tsi? Ua kho siab thiab. Kuv yuav tau muaj ntawd thiab npis. Puas yog? Tej zaum no nyob hauv zos no xwb na, nws tsis yog tias yuav nyob deb deb los nyob puag pem roob xwb ntawd. Nyob hauv zos no xwb ces uas wb twb tsis yog caij lus tuaj, wb taug ko taw tuaj xwb. Rau qhov tias wb kuj nyob ze no xwb ces wb taug ko taw tuaj ces wb sim no xwb. Thaum koj nyuam qhuav los nyob lub zos no koj xav li cas xwb? Thaum hnub no ces thaum nyuam qhuav los nyob lub zos no ces uas neeg kuj tsawg tsawg xwb na, neeg tsis coob li tam sim no, thiab tsis tas li ntawd los thaum yus nyuam qhuav los no ces uas yus tsis paub tej chaw no ces yus kuj tsis paub yus tuaj ncig tuaj taug ko taw li no, tab sis yus nyob ntev no ces yus zoo nkaus yus sim zuj zus thiab uas tej chaw no los yus paub zuj zus ces yus thiaj li mam li tuaj taug kev ua si li no. Es thaum koj nyuam qhuav los nyob lub zos no na, es koj puas nyiam nyob thiab mas? Ua li hais yog yuav kom nyiam nyob, thaum yus nyuam qhuav los mas yus tseem nyob tsis tau swm ces zoo nkaus li kuj muab hais los kuj tsis nyiam thiab yom. Rau qhov tias tsis muaj neeg, neeg tseem tsawg ces zoo nkaus li yus mus tej los zoo nkaus li yus kuj tseem, zoo nkaus li yus muaj qhov tseem muaj ntshai tsis rawv na. Ntshai dab tsi? Ntshai neeg los ntshai tsam muaj, ua li hais tsam muaj neeg phem tej ntawd. Zaum ntawd koj soj. Ces uas yus kuj muaj qhov ntshai ntawd thiab tab sis uas tam sim no los kiag tau plaub tsib xyoos no ces neeg coob coob tas zog na. Neeg los nyob lub zos no coob coob lawm, ces neeg los kuj coob, lus fais los kuj ntau, ces uas zoo nkaus li yus mus qhov twg los zoo nkaus li yus tsis muaj qhov ntshai lawm thiab. Yus nyob nyob lub zos no swm lawm ces zoo nkaus yus kuj nyiam nyob lawm thiab. Tsis tas li ntawd los tej kev taug los kuj nyob hauv yus vaj yus zej zog li no ces yus yuav tuaj taug kev thaum twg los yeej tuaj tau tag nrho, tsis muaj qhov uas ntshai thiab. Tsis tau tsav tsheb mus deb deb mam li mus taug kev yom. Deb deb li pom tej ntug zos tej ntawd. Ces kuj nyob hauv zos no ces yog yus yuav tuaj thaum twg los taug ko taw tuaj xwb los yeej tau, ho yus xav tias yus tsav lus tuaj nres yus mam li uas taug ko taw los yeej tau ib yam nkaus. Ho puag tom tej ntug zos tej tod, nram uas tej nroog tej nrad los kuj muaj uas chaw taug kev hav zoov ib yam li no thiab na. Yus ho xav tias yus tej hnub twg yus ho laj nyob los yus ho tsav lus mus rau puag tom tej poj tej ntawd ces yus mus taug kev. Es yog li ntawd ib co cov neeg lawv paub koj mas lawv paub tias koj nyob lub teb chaws twg thiab koj nyob qhov twg yom. Tab sis cov tsis paub es lawv twb tsis paub tias koj nyob qhov twg ne. Txhob txaj muag, koj pheej nkab tsi. Muab hais los ces lub zos no yog lub zos uas yog lawv kuj paub tias yog lub zos La Crosse xwb yom. Tab sis uas La Crosse no ces nws yog uas ib lub zos loj uas tag nrho lub npe loj nyob rau lub nroog no, tab sis uas lub nroog no nws kuj muaj peb lub zos nyob ua ke thiab. Ces lub uas kuv nyob no ces yog uas hu ua Hauv Mem no na. Koj nyob Hauv Mem puas yog? Koj yog Hmoob Hauv Mem yom? Nyob rau Wisconsin. Ces uas ua li kuv hais ntawd uas lub zos kuv nyob no ces kuj yog ib lub zos me thiab xwb, neeg kuj tsis tshua coob pes tsawg. Li kuv hais ntawd, lub caij ntuj no no ces lub caij uas summer no ces tej nplooj hmab nplooj ntaus no kuj ntsuab xiab xiab li uas nej pom no. kuj yog ib lub teb chaws zoo nkauj kawg nkaus li thiab, pob cua los kuj txias zias li uas nej pom ntawm no na. Kev mus laij hav zoov tej ntawd los kuj mus tsis deb thiab. Nyob no koj mus laij hav zoov yooj yim kawg puas yog? Kuj mus laij hav zoov kuj tsis deb, mus ntawm ntug zos xwb yom. Deb kawg los kuj li 1 xuab moos, ho ze los li ntawm 15 nas this mus rau 45 nas this xwb, nyob ntawm yus mus deb los mus ze xwb xwb na. Ces uas kuj yog lub zos zoo nkauj kawg nkaus li. Lub caij summer no ces koj tawm plaws nraum zoov xwb ces koj ntsia tim tej toj roob ces nplooj hmab nplooj ntoos ntsuab xwb xiab xwb na. Tawm nraum zoov twb pom toj roob hauv pes yom. Nej leej twg ho xav los nyob ntawm no los ho los nrog kuv nyob ntawm no ne. Yog lub zos zoo nkauj kawg nkaus li, huab cua txias zias, nplooj hmab nplooj ntoos ntsuab xwb xiab li no thiab xwb na. Nej cov nej pom tias, thiab nej paub tias kuv yog leej twg los haj yam zoo, ho cov tsis tau paub los ho los nrog kuv nyob no na. Ok. Nyob no, nrog kuv saib tej nplooj hmab nplooj ntoos, tej hav zoov no, siab kawg nkaus li os. Ntsib nej li no xwb na. Ntsib nej no twb tsis tig los hais npais ne. Ntsib nej no xwb, lwm zaus yog tias mus lwm qhov chaw tshiab no ces mam li rov qab thaij rau nej saib dua na. Txawm hais tias wb niaj hnub tuaj taug qhov chaw qub tsawg daim video tso qhov qub xwb los cov xav saib los kuj saib, tsis xav saib los tsis ua cas na. Wb tso ua kev lom zem thiab tso lawm hnub wb laus laus lawm no ces wb thiaj tau saib xwb os. Es leej twg nyiam saib los ho pab saib, tsis nyiam saib los tsis ua li cas na.